kuchonala chogo chini ta kuchonala chogo ai BJP yakare CPM yakare tipromo thago samka ham khainani phainai chini ta BJP yakare CPM yakare phainai chini ta kuchonala chogo ai BJP yakare CPM yakare phainai chini ta kuchonala chogo BJP yakare CPM yakare chini tipromo thago samka ham khainani bagai tuba garne chubanani bagai phainai ronga ham paikam ai dole chini ai CPM yakare BJP yakare phainai chini ta kuchonala paikam BJP yakare